Li tus dab txhom ntawm no yog Tsua Neeb Xyooj tus cab sab thoob pes tuaj na. Coj los nrau nrog phooj ywg Xeem Xyooj tus liab no nrau xwb no, khub no qhov tsis nrau tsis hais na khub no na. Nrau xwb xwb ntag na, nrau los yuav pom raug na, tus txho ib tug txawj kub tas zog thiab tus me nyuam txho no na. Thawb pas rau mas, thawb pas rau mas. Cia los yog kas mas kas mam rau pas thawb. Nrau ces raug xwb no, tus me nyuam txho ib tug txawj kub tas zog no, cab sab thoob pes tuaj. Yog Tsua Neeb Xyooj tus na. Ho tus daj ntawm no yog Xeem Xyooj tus. Kuj yog cab tuaj nrau paj tsiab peb caug xiab tsib nyob rau npuam Lav Xaus no. Thawb kiag nrau xwb ntag. Nrau los zoo saib xwb no, khub no ntsais muag tsis pom qhov kwv no cov phooj ywg na. Cia lawv cov kas mas kas rub rau saib puas yuav nrau li cas rau peb saib tsoom phooj ywg. Nrau kiag lawm ntag. Cas tsis nrau thiab. Tus pem no kub ntev lawm, tus nrad muaj tso thiab xwb. Sib luag zos xwb ntag. Tab sis tus daj no yuav muaj ib nyuag muaj hnub nyoog zog no ntsis ob tug nyuj na. Nrau kiag lawm ntag, nrau kiag ntag. Nrau kiag lawm na. Saib saib yog nrau cas tsuas mus ntxiv cov phooj ywg. Tus txho no yeej nrau muaj ntsis thaub li no no, ib kub npleem plaws thiab ntag. Npleem plaws npleem plaws xwb, kwv kiag ib kub lawm ntag. Txawj kawg kiag no, phooj ywg Tsua Neeb tus no tsis yooj yim kiag. Kwv kiag phooj ywg Xeem Xyooj tus ib kub lawm ntag no tsoom phooj ywg na. Txawj kawg kiag li, tsis txawj mus no nyob tsis tau, tus nrad yog kub ntev thiab yog muaj hnub nyoog dua thiab. Ua rau phooj ywg Tsua Neeb tus no yeej kiag na. Tsis ua cas lawm, tso dua na tsoom phooj ywg na. Ua rau tus no tau muaj yeej kiag ntag. Tsua Neeb tus cab sab thoob pes tuaj no, tus no Tsua Neeb Xyooj tus na. Txawj kawg kiag li, tsis txawj mus no mas nyob tsis tau tus nrad thiab ntag na. Tus tswv yog tus tub hluas no xwb ntag na, tsis tau poj niam na.